Salvete omnes, out salvete plurimum ut non nulli dicens. Hodie, ut mos est mihi, prosecan meridie, ambulabam in silva, et in silva ambulans, jam modo animaverti al liquid mirabile, or aut horribile. Volo viscum explicare colloqui de imagine, et volo ostendere imaginem mirabilem aut vestris quidam sententiis horribile. Ergo, ecce. Prope me est aqua. Et prope aqua sunt tot serpentes, eodem in loco. Ecce, unus, duo, tres serpentes. It is unus, duo, tres, et quator serpentes, et quinqua serpentes. Ergo, uno in loco sunt quinqua serpentes. Uno in loco, forsitan melius dictu est eodem in loco. It is in eodem loco. Sed non jam timeo, it is atque dubio, serpentes me terrent. Sed haec familia serpentium, quia jam in saxibus, in lapidibus, ignos in saxis, aut in lapidibus, quia jam sedent, et prositan quiescunt, me non terrent. Et quoqua bene scio, bene intellexi, bene scio, serpentes non habere venenum in dentibus, ut forsitan vulgo dicitur. Serpentes non veneniferae sunt. Ergo venenifera significat serpens quae habet venenum in dentibus. Ergo etiam si eodem in loco sunt tam multi, sunt tot serpentes, locus ipsa non est locus periculosus, est locus benignus, et forsitan est domus serpentium, domus tuta serpentium. Sed etiam si non veneniferi serpentes sunt, me forsitan mihi forsitan dant timorem aut anxietatem. Ergo quia non minima anxietate iam afficior, quia non minima anxietate afficior, est tempus validicendi, et tempus discinendi. Ergo serpentes et auditores et spectatores, valete omnes.